Dematahol a DJ Mermard din taoul lagat. Nouiet chepetra goberg do pudjorle I pador vakansev, ur chanj pezev eurimda, met chetampen, taoul a mursel d'or douereye ar vro. Ar loastman, staliet en ur mirdi e Kansas City stadou unanet da war c'hoaz e kareiz pemzek vloaz a pevarug en zo. An daoug en bolzen kizelet estum gotek bemzek vet kanvet da ye d'ober ar c'hoaz karez pem metrad varnug en kostez, amman e Kwen San Augustine e kerben ar poher. Ne oa ket klaset ne oa be posub d'ur garezianez gwerzanian d'un Amerik an pinvidik. Abaoe an nebeut blavechou e klas ket ker karez ad kavout an teñz ur istorelze, pez o begret gant an encher eus abati menez Mikel ar mor. Daoust a gelet a rai o distreiñ da vreiz, a hemañ d'ar bremañ. Ur mare kabidan ur vakansev e komz brehonnek in dianvez hag ur skol. Ataliereu a bepseurt vekaniet ur vudjorle I breh a ber, sirk, c'hoariva, pe bitelat I ye ar vro. Diomdei! Nag ur chantier retier vro chimper. Un anderman ve hechenet, trohet, a toulet, el ur evraz de sevel. Ur c'hori an vet tok. Enfin, eo evel ar c'hazeg bihan, mais ne... Enfin, gant kartenou hag ar c'hazeg bihan eo gant ur dins. C'est tout, c'est chouette. Men on ket barek evit oberze, ger neus e egise avant, e desket ive a trao gant ar dawa. Agus benze, a c'hoariman tok zo ger dija hag a plij kalz d'ar vugale. Ben vege juir ve impliet amañ. De vitelat, mais evet d'oberg d'ar brehonnek I pad ur vakansev. Ah bah ya, vel just. Ne kuden ebet, ni juzore d'implij arrière Hermès ar skol. Ne turet d'ober frau e breonek evel ar skol. Changer un tam. A plijor du rezo eid ur eviran, koulz hag ur evraz. C'est la oued meus brezonek gant ma zud a ma mam goz pa oan bihan, setu an boa c'hoant nive komz brezonek gant a moustou bihan. Plijor dit komz brezhonnek gant avam goz? Ya. Monodra ur lorbour a rok. Matre! Ataliereu a sortzen ve kaniet geuti ur vro chimper a hetu hun chetan ur vakansev I brehonnek penderben. Evit diskouez ar vugale, eve implijet ar yez Hermès deus ar skol hag pas en emet gant gerioù a skol, mais gerioù bitelat, gerioù nature. Geutu da veucher ve kaniet ur storjausen, ur lodenn vrasan aneuhe zo klok dija.